Panda, pandani twiphang chini booth president bo, bumung ang khub khwnatokjak Bani Bikas. Bani mane tamo ba? Ishwar rok bani rw, borok kaham kaham rok bani rw. A bani khwnai jokhon develop wngo, abono Bani Bikas bwle. Khub khwnatok bumung. Bono ang puilano chibai yapharu ebong khulumung yapharu chini election committee ni chairman, thasingo boktwita ri thangkha chini borom gwnang MDC Ananto Babuno. Bo to ani somporke khub kok kaham sai khwna rwkha hai se, hambai bono. Tei chini block president, block president jwk rok tongo, Rima tongo, Amit tongo, chini joto tangphang rok, oroni village ni chini jara twi dului tongnai adong adong jwk songno. Norok je phainai rokno ang jotono hambai yapharwi, ang norokni prarthi, ang koyekta kok ma sani. Khoroksa prarthini samung tamo? Ang to tinini kwtal vote bwchaya hai. Mo nirbachon ani bagwi 5 nombor nirbachon. Ang 2003 o vote bwchakha, 8 bo bwchakha, 13 bwchakha, 18 bwchakha, 2023 mo ani panch bar nirbachon. 5 bochor MLA bo tongkha. MLA wngwi naikha sorkar tamo khlai man manya. Phiyaba sasok dol wngnani chini bhagyo o 20 bochoro chwng manliya hai. Ekta sorkar jonogonno bo nai mano. Nong oro phai tini nukha je sorokni obostha. Pochim Tokchaya to Khowai sohor bai besi chaliya hai. Tulasikok bai bo kwbang chaliya. Oro puilano ang nukha o sorok rok, mono chwng ma swnamnai. Ani ekani pokkhe abo sombhob ya. Chwng pal miliwi, pal mili jodi daitto naharkhai chwng swnam mano. Village ni chairman theke arombo khlaiwi block ni BAC chairman porjonto pal mili jodi chwng daitto naharkhai elakani development twi mano. Sorkar ni scheme o chwng nugo onek somoi rubber bagan phaio, rubber buphang kwmai thango, wak bwsa phaio, wak bwsa kwmai thango, abo nugo hai. Mo obostha theke chwng yok samani mannani nangnai. Phatarsa rok chwngno kebengwi tongo. Bangladesh ni hazar hazar lakh lakh borok phai chini jaga dokhol khaijak. Oroni khub hakchaliya kola bagan. Kola bagano chwng cherai phuru sab tong bai. Kola bagan twi lai khai musuk bikhi bahai mang mano hai. Karon oroni phatarsa rok borok musuk rwo, dudh phalo. Borok bai chini kuno sotruta miya hai. Bangladesh ni kharma phaikha, Tripura ni jaga ma hapkha. There is no enmity. Kintu chini borokni power kwmai thangkha hai. 184 jon mukut thubui raja, rajatto khai thangkha. Tiprasani silaini khorang Burma desh porjonto dwr kwlwi khai. Onek sipai kwchamni bwsarok tongo tak bai. Chini Rajnogoro rajani sipai wngwi Burma desh porjonto juddo rwnai kwbangma sipaini busuk bwsa tinibo kwthang tongo. O swkang ang Petramura Pholakao thangwi meeting khaiphuru Ula Singh hwnwi khoroksa rajani sipai bobo tongo. Ang cherai phuru nukha bono. Tulasikok bazar phai. Agi rajani sipai wngphuru boot juta kaui buini ali saka twi se him thang bo hai. Bono sab tam khai manai. Rajani sipai hwnkhe jotono kirio hai. Bwrwi rok porjonto bwrwi kaham kaham rok tisumu silwi rajani sipai rok bai kaijakna katenani bagwi ma kharka hai se. Aswk power agi. Ar rajani bwsarok tini Tripura chini kok bikiliya. Oro jara bwrwi charai tongnai rok. Chini tam kok biki se oro hai. Kol kaisa kainani khomota kwrwi kha. Police, military camp kaisa rwna khomota kwrwi kha. Bini bagwi tini je kwthang raja chini, 186 nombor raja, Maharaj Pradyut Kishore Manikya kha khamjagwi. Thikno tini bini thani power kwrwi, kintu jonogon naikhai a power bini thani phai mano. Bini bagwi Tipra Motha dol swnamkha. Tipra Motha dolni dabi tongo. Oro jubok rok achukjak hai. Tipra Motha haino haplok saka achaiya hai. Tipra Mothani kaisa dabi, mo chini rajarokni ha, o hao chini sason mangnai. Chini sasono Mugli tongmannai, Thuruk tongmannai, Wansa tongmannai, Toksa tongmannai, kintu chini sason mangnai. Mo twino Tipra Motha tini androso symbol twi chwng vote batwi. Tini je ADC o Ananto Babu MDC wngkha, ano deputy CM rwkha. Mo ADC porjonto chwng manglak khamung. Bui BJP khainai rok phai sapainai. Tipra Motha dol chikon khai tam lab. Camera ni bwskang bwchai ang sao. Dol chikon TUJS achaiya hwnkhe Ananto Babu nije agi TUJS khaijak. Bolong thangjak. Jodi ancholik dol dabi khaiya hwnkhe tini ADC chwng manya hai. Bini bagwi ancholik dol Tipra Motha khorang tisaya khe Tipra rokbo kwmai thanai. Chini rignai risar, rimai, kwma kha agi hai se. Tulasikok school o chwng cherai phuru, pori phuru, rignai sari bului chin Tiprajwk rok school o thangma nok pokya khuna hai se. Abono andolon khai tini rignai kanna phwrwngna nangliya hai se. Tini sadi bujono thangna hwnkhe chini Tiprajwk rok, rang gwnang rok 12,000, 18,000 rignai set kanwi thango. O rignai kwmai thango mo jodi ancholik dol kwrwi hwnkhe. Norno ang o kokno kwcharna muchungo. Elaka o prarthi wngwi phaikha, vote jidi khai sorkar porichalona ni daitto man hanai, borokni tam nang, nwngjaknai twini dorkar, chwng bebosta ma khainai, sorokni chayani bebosta abono kaham ma khainai, kheta o aro twi ma rwnai, bekar jubok jara tini BA pass, MA pass, matric pass khlaijak borok rokno chwng chakri, bebsa banijjoni bebosta khlai ma rwnai, amo sorkarni kam. Tini Tokchaya, Pochim Tokchayani borok rokno chwng omono ma kobogo. Phainai nirbachon Tipra Mothani bagwi belai kaham nirbachon. Tipra Motha kebo bai alliance wngliya, tangwi wngliya. Bubagra Delhi thangphuru ano tlang thangjak. Jagadish Debbarma chini borom gwnang chairman, chini EM Chittaranjan Debbarma thangjak chwng pal. Delhi ni Home Ministry bai jokhon kok salai phuru, Bubagra poriskar kok saka, ani Tiprasarok thangnani lama riya hwnkhe kuno bodol bai chwng alliance wngya hai. Tini Bubagra message rwui bank account rwma bai hazar hazar Tiprasarok kebo 10,000, kebo 50,000, kebo 1 lakh rang rwui Tipra Mothani election fund o Tiprasarok prothom bar 75 bochoro mono puila Tiprasarok thansa khlaiwi dolno chada rwui nirbachono lorai khai tong. Mo thansani phan jodi tongkhai, agami din Tiprasarok tini lama rijakya, kheto oro twi rijakya, bekar chakri manya, mo kokni jobab rinani ekmatro Tipra Mothano androso symbol o vote rwkhai omon jobab chwng mannai. Bubagra to sain tongo. 40,000, 40,000 Tiprasani manthai. বাঙালিদের তো আছে, কিন্তু তিপ্রাসাদের কথা আমি বলছি। Nini Bamfront sorkar 25 bochor chalok phuru 40,000 chakri riyamang riyamang tini abono side o toni toni khe. O 40,000 chakri Tipra Motha phaikhe kintu bekar rok o chakri no manwi mano. IPFT BJP ni tini chwng bai sab bwsa IPFT ni. Bui sao NC Debbarma ni bwsajwkno bwsa rikha. Are NC Debbarma thwi thangkha, ang NC Debbarma ni somalochona ni bagwi phaiya. Kintu oro IPFT no vote rwkha norokbo 2018 o. Tamo rwkha? Tulasikok bai Champahawar, Champahawar Gopalnagar lama nai nai di. Tamo obostha wngkha? Champahawar bai Khwaini lama nai nai di. Tokchaya o takbo twini bebosta kwrwi. Pochim Tokchaya bo kwrwi. Tulasikok awaro nai di. Kuno jaga chini Masingpuro kheto khai chanan moto kuno poristiti kwrwi. IPFT 4.5 bochoro Sab bai thwngjakha BJP bai monokjakmang, monokjakmang. Bokhorok, bwkha, khaklap joto monokjagwi takhai yakung simi kisisa tongkho monokjaknani. Pasta seat rijak hai. O pasta seat rima jaga bo joto jaga nirdol prarthi rijak hai BJP bai. Rikhana bole? Mo ani kok ya nok jachai khai nai jai. Prem Kumar Reang, bongni montri. Prem Kumar birudde nirdol prarthi rikhai. Ha? Nini Ramchandra Ghato, Prashanto Debbarma MLA, IPFT ni, BJP bai jut wng phano, BJP ni borokno nirdol prarthi ri rikha hai se aro. Tam ba abo monokjak ya de ba? NC Mebar song IPFT khai phuru borok hom hom phuru no IPFT kun khlai maliya. Tabuk da IPFT borok bagwi kichu khaijinai, kichu se kwrwi kha bongni. IPFT no tangwi oro rohor ba. IPFT o tabukbo jara tongnai rok BJP ni rang chanan bagwi vote bwchanai rok se borok hai se. Lakh lakh rang mannai borok. 50 lakh, 1 koti rang mannai borok. A rang no jonogon no borok baglak. Nirbachon o bwchanai, nirbachon to paiya borok sio, rang horwi chol jan nok Agartala thangnai. Kintu Tipra Mothani chwng tini je bubagrani wngwi bwchai tongo, chwngno kebo rang rwnai kwrwi. Bubagra bai ni appeal khaikha, ridi phan, maya gwnang Tiprasarok 1000, 100, 1,50,000 je jar mantwi donation ridi, chwng Tiprasa thansani phan bai se chwng nirbachon khlainai. Mono nugwi tini Tripura rajyo je poristiti wngkha, Tipra Motha keboni sahajyo nangya, ekok Tipra Motha 34 theke 38 ta seat twi chwng ekan sorkar gothon khainai. Ebong o Tokchaya kamini borokrok nok wananan kwrwi, ani somporke nok doubt ta khai. Uncle thing saka, je jaga ang agi 5 bochor MLA wnglangkha, jothesto ang chesta khaikha aphuru birodhini MLA tongwi, Deputy CM swnamkha, ani elaka swngdi, ang tam khlai. O elaka o jodio ang ADC ni protinidhi ya, tarpore bo to agriculture doptor ni bisingtwi ja mano, oro rikha hai. Tribal welfare doptor ni bisingtwi medical help, bibinno borok yakung kocho bwsa pori maya, je borok thangkha application phaikha ang khlaikha. Ebong rajyo sorkar ni jodi power chini thani phaikhai, chwng sorkar no Tokchaya jora twi phainani chini warriors ang soho chwng jara Tipra Motha lead khai tongnai abo chini kam. Kintu discipline bising mangnai Tipra Motha jidina ani biswas tongo. Thajing uncle kaisa kok saka bo je oro 26,000 vote mannai, 10,000 vote phano birodhi rokno taklai ke riglak hai. Oro Tipra Motha Asarambari o je vote klaimani 90 শতাংশ vote Tipra Motha no mannai ebong Tripura rajyo record srishti wngnai. Asarambari ni lai kebo thang mangla. Agi Khowai sohoro chwng pori phuru boarding twi lombo hai. Boarding twi lom khai swnglaio. Nokni borok rok swnghor ta aphuru to phone rok bo kwrwi bile hai se. Khobora khobor aphuru tam bai salaini bo telephone buduk ni phone bo kom, mobile to kwrwi no hai se. Bui yang Khowai rokni khar thangnai rokno bag rok twi phaibai bile hostel ni. Office tila bo da lomkha hinwi se. Office tila lomkhai twi Tripura joto tonglang no ba. Asa hapung kusung lom pai khe ba tol wng thangbai nai le. Ha? Omo haino Asarambari. Jodi oro Asarambari chwng pailiya hwnkhe Tripura rajyo tei kebo jidiya hai. Ar Asarambari no taklai Tripura rajyo o 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo sobcheye record poriman vote mannai chwng oro. Abo nok nai nai de. Karon borok khonjak. Omo CPM khaiphuru bo jokhom no hai se. Comrade Bidya Debbarma song CPM khaiphuru bo jokhom. Dosoroth Deb song CPM khaiphuru bo Khowai ni borok jokhom hai se. Khowai Puppar, Pochimpar joto bwkha thonlaijak. Taklai Bubagrani 1500 marino no record vote bai Khowai ni oro Puppar, Pochimpar duitao no taklai birat joy lab khainai chwng hai. Ani symbol no bwrwi rokno ang ma sao. Ang sidin se vote rina thangkhai, srapsala ma wansugo hai se. Abo juda ble aro. Yang officer rok achugo, yasi rongma phujago, soi do, hai do, abo bejal tongo. Bokhorok khub thanda khai thangbai di. Chini symbol wngkha saka twi goni bo 3 nombor hai se. Sobche saka khe abo darokni. Aboni pore CPM ni, 3 nombor khe ani anaros. Tola twi goni bo 3 nombor, saka twi goni bo 3 nombor. Sida tok twi bokhok bisingo no ano habri ton khai. Mane yang twi thangbo joy, ayang twi thangbo joy. Abo te corona ni kwrwi hai. Androso symbol arani no solnai bo kwrwi bong symbol rok hai. Ekdom jok jok norok nuknai. Ani mwkhang kintu kisa phulijak aro hai se. Ekdin age horo thui maya ni bagwi hopung ailai no form fill up khailai kha hai se. Ten ni no photo ridi kha ma thuya ba kha bujak man pura mwkhang phulijak ang se se nugwi mo ang de ni ma ang khai se. Norok kaham khe naiwi vote ridi. O vote taklai ri phuru kaisa manwi kheyal narwk di. Oro bo ma sinnai anaros, ayango VVPAT bo kaisa, thik anaros o vote rijak kagoj phwrwi klaina nangani. Omo check ma khainai, andros o khe vote rwkha, ayango da phwrwi hwnkhe le, ei, abo chaliya. Abo report ma rwphainai phatar phai. Je abo norok jotto voter, abono VVPAT, abo kheyal ma narwknai. Andros o vote rwkha, andros o ma koknai. Abo must. Ar abo kokliya mane machine abo chaya hai. Ar tei kaisa ang kok ma sao chini voter no. 1ta 1:30ta ni bisingo norok phung aisiri siring thangwi please vote ri pai bai jai. Karon onek somoy ang nukha voting machine nosto wngbo. 2ta rok khe voting machine nosto wngo. Ka machine nosto wngya ni ageno chwng vote ri ma pai bai nai. Norok phung bali ono tukuwi musuwi proitek borok line romna nangkha, line romwi salsa dino chwng kaham khe vote ma rwlainai. Onek chini borok tongo. Yar khalai adin se julum nanglaiye. Are 4ta jora tongo. 3:30ta thangna na yar. Ni kwprap nungwi sila klai khe pai khai se. Ja nungnai rok, chanai rok, vote ri phai nung phai de. Vote rimani age ta nung de. Wngja khable ang 2003 o vote bwsa phuru mairung kwrwi o haino gota nanglai kha tamo. Sida chini somorthok hai. Yar tai chuak nunglai kwprap nungwi waisa bai sila hor dibor si sisa lai si bongai se. Hindi yar vote lai mala hor se. Vote ba pai se pai khabla bo. Bini bagwi mo ani onurud, omo mwnwi kothok kok wngmano, vote no vote sa asol hai. Vote ri ma painai, tarpore nwng lai chalai je janani tongthokma tongthok. Tei kaisa wngkha o polling booth o bura rok, khora kompa rok jara him maya thang maya, borno rwkaui phano chini warrior rok vote ma rwnai. Jara mokol nukya, aborokno thangwi mokol nukya borok rok, bo bahai khe hai khe koprom vote ri maya ble. Khoroksa borok thangwi bini pokkhe vote ri mano. Twlangwi thang. Kana rok tongo, kana rokno nwng boro vote rinai khe kanan phano phwrwngma rohornai, aro presiding officer tongo. Koi vote diben hwnkhe anarose nipa phwrwngma tlangnai hai se. Aro thang thang koi vote diben hwnkhe poddo phule hwnkhe thwikha. Ha? Abo hai rok jeno wngya wngnani. Jara mokol nukya rokno agi theke training rima tlang, mono training hai. Chini jara booth kormi, oro boro nong o center, oro nong booth office namkha. U je 2 foot by 2 foot o mario vote ridi phainai. Pura abo tawaisa phunukma rohornai. Mami, kaki, jeklaima kaki godo mo ahai. Ekdom phunukma rohornai hai. Onek somoy, okay. Onek somoy chin borok tam hin. Thor anle kun phwrwngna nangya hinwi hai. Naiba thangya aro symbol se rutuk maya wng tongnai. Omorokno kaham khai jachai khlai chini door to door program khaidi, doglam doglamo thangdi, okra rokno bujok di, bwrwi charai rokno bujok di, mono aboi ba, mono ang 2 foot by 2 thik omono nuknai, omono phunukna rwnai. Oro kaham kai klainani. Mono kintu mo bai sinkai onek kaham, mo yasi. Baksa mwtwi rok bai sinna rok, yasi kotoi rok bai ta sindi hai ta. Abo sinna thangdani yasi rok beli wngya wng thangkha abo wngya bwle. Omo bai ma sinnai hai se kaham. Omo bai bo ta rwdi. Omo rok karon yasi kubun jaga nangkha aro thangpainai kintu. Kub kub sabdane abo sinwi chwng ma goninai. Karon record sristi khaina hwnkhe jotono pal baksa khlai kaham khe vote rwlai chwng khlainai. Tabuk norok ang bai walai tongna joraya. Nwng tam rwnai, nwng phaikhai sorok rinai de, chakri rinai de, a walaina joraya. Protinidhi kaham hwnkhe vote jidima pore nini onek biyal phai mano. Tini nwng ang sorok sano. Khwna nini bihikni osustoni bepar se phaini sorok khe pok sanai nwng. Ha? Borokni biyalni sima kwrwi. Ja nangmani sorkar ja khaimamani, montri ja khaimamani chwng abono ma khlainai. Kintu tabuk chini kam vote juddo o, vote no joto jaga thansa khlai chwng 1000 jaga 2000, 2000 jaga 20,000, 20,000 jaga 30,000 de chwng vote tisai manno norok chesta ma khaini. Oroni booth committee ni chini borom gwnang president ebong joto warrior rok norok sarik sarik sanja hwnkhe ekbar squatting khaidi, abono squatting hwnwi Ingraji bai slogan ridi, tam rinai, vote ridi, vote rinai boro o tam sanai, 1500 ma rio, vote rinai boro o 1500 ma rio. Animesh Debbarma no hai vote ridi, bubagra ayuk lokthung, aborok norok slogan kaham khlai squatting sanja sanja ba sarik sarik o ekbar squatting khe. Army rok bo nok nukna parade thwngo borok. Daily ni kisa misa khabrum bo hai. Je nirbachon paiyasak chwng omo ma khlainai. Bekar rok bagwi chini kok tongnai. Bekar rokni somosya no chwng somadhan khlainani chaitoknai. Rubber jara khlai tongnai, rubber dam barinani pokkhe bo chwng ma thangnai. Sorok nwngjaknai twi, khetawar twi morok tongnai chini mudda o hai se. Tini kwbang kok sanani joraya. Prarthi hisabe ang norok bai malainani phaikha. Ang bo nukha onek borok ano YouTube o nugo, kintu sak baithang nukya hai se. Kwbangma jaga no ani yak rok tang nainwi bo tongo. Santir Bazar o Riyangjwk khoroksa phai sao nono daily YouTube o naio, mo nwng no wngna bwla na hinwi tang nai phai. Hai borok bo tongo. Candidate hisabe, prarthi hisabe norok bai malainani, kok sanani abo ani daitto. Jidiri rohoma pore samung tangna abo ani daitto, sanna khe nong daitto. Tiprasa rok kintu kobor baksa tongo hai je bwkhan kok sijakna muchungjago. Yang khai lama kaisa swnam rijakna muchungjago, sayaino sijakna hai bo wngya. Nini nangmano nwng sanna bo rwngna nangnai. Je chini MLA saheb, chini montri saheb, sir, mama, kaka, bang, phayung sana nangnai norokbo. Chini oro hai birman nanglai tongo, mono kicha nai. Abo chuak nwngwi sanan kokya, susto phurun sai mano hai. Omo norok manthai jonogonni bahai bahai khlainani abo chwng nirbachon pore nainai. Thansano joylab khairikhe chini thinang hamkrai phainai. Kwbang kok ang salia jara late khai phainai rok norok kwbang khwnaliya mon pore bo chini meeting tongkho chwng ma duroknai. Norokno ang belai belai hambai yapharo, okra chakra rokno khulumma yapharo. 1500 symbol o vote rwui chwngno kwplai khaijabai de o kok sawino ang ani kok oron mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.